YouTube yakho channel suka madoda ithunjana production sishayinda shene sishayisalute ngithi nje molo mhlobo wami singena kamnandi kanjalo suka madoda ngeke amfoka miso ngafundile suka madoda insizwa lapha silanda phansi ngothi uJayiva zimnike ikhuluma indaba enkulu suka madoda ithi hawu ingane zakwethu nazisa ubuhlungu wema-Afrika amahle kwenze njani na ngiyanibingelela-ke kuphi nakuphi lapho nibukela khona i-channel yakho uhlelo lwenu luhamba phambili ithunjana production libingelela ufeza isivumelwano agreement wakwaZulu umfoka sombese sika sombheqeza msikama sengakhupha itapita kopita wathi amantombazana mdala nqaba embukade sakubona yilo leli thunjana lokamasondo ngila endlini kwethu kwagogo emsamo kwamtehleka lapho engikhona ngiza kuwe ngegagasi lomoya uyangena uyasilandela ku-YouTube channel lapho sikhona sithi ithunjana production kanti sikhona na TikTok Feza isivumelwano ithunjana Facebook Feza isivumelwano ithunjana uyasilandela uyasithola ngane kwethu siyangena kanjalo nje singena siyagijima namhlanje akuningi sikuphathele khona ingane zakwethu insuku zilishumi kuNdasa enyakeni ka2024 ingane zakwethu emakhaya nihlezi kahle niyabukela sithini singabantu isihloko sanamhlanje sifuna sikhuluma ngakho sithini singabantu sibona izwe lakithi libuyele emuva kanje sithini singabantu sithi sinabelaphi bendabuko kanti sekukhona abantu abangamawuwa bethi bangamelaphi bendabuko yibo labakhuluma ngabo la uJayiva zimnike uthi nele ngababona ukuthi banebal'elimhlophe nabasenibona umuthi kubo awuzwe nje phenti nelomngami likhona lapho uyalibona ngani na umkakhe umfoka xaba khona la kwathulwana suka madoda uthi ibala lami lingelakho ivelaphi lento yokuthi masibona abantu abamhlophe laba banebala mase sithi sibona umuthi bayinhlahla yini lonto leyo isho wawumpha umuthi okhandwa ngomuntu ingane zakwethu ngoba lento iyafuna ukuthi siyikhulume ingane zakwethu nathi la kuyithunjana production siyangena namhlanje sizokhuluma lonto leyo yokuthi sithi phansi ngalabo ababulala abantu bebal'elimhlophe sithi phansi ngabo futhi uhulumeni wakithi nathi thina abantu abamnyama amakhosi akithi fanele ukuthi kube nomthetho oqinile inyanga noma lo nyanga mbumbulu eliwuwa eyobanjwa ukuthi isocongene noma ibambe yabulala umuntu webala ngoba kuwumkhondolo olubi lonto leyo isizwe sakithi sikhula ngaso siyothina einganeni zethu masizoyikhulisa sithi kunomuthi owenziwa ngomuntu lonto leyo imbi kufanele ukuthi ikhuzwe ngempela thina sikwazi ukungena einkundleni zokuxhumana siyikhuze nazi inyanga mbumbulu mazikhona lapha ukuthi
awukho umuthi wake wenziwa ngomuntu. uNkulunkulu wasidala nje umvele kuqala, wadala amakhambi, wathi wona abantu ayothi maye banikeze amandla ukuthi bakwazi ukuphilisa abantu babasindise, wathi bawusebenzisa ihlahla. Akazadala umuntu wathi umuntu umuthi. Usiqala manje lokhu sizwa umkhuba ngempela eNingizimu Afrika, umkhuba esingazi ngempela ukuthi uyokhuzeka nini kanjani ngoba lo hulumeni esikhona esinawo ingane wethu okhona njengamanje siyawusola nawo kakhulu ukuthi unefuzele elibi lokuthi angabi nomthetho oqinile wokuthi labo bantu mase bebanjiwe ngempela asikho isidingo sokuthi baphile emhlabeni. Uthola abantu icucu zabo iqotsheza zafaka emafrijini kuthiwa kuyokwenziwa ngawo umuthi. Yake yakuphi lonto leyo? Siyayikhuza sithi phansi ngokubulawa kwabantu kwebala elimhlophe. Noma ngasebala elimhlophe nje ukubulawa kwabantu ingane zakwethu baqotshe kuthiwa kusika izitho zabo zangasese izithe ezithize ufuna ukwenziwa ngazo umuthi. Siqabuka ngoba singaka nje sikulomhlaba okhona njengamanje. Yayingayekho lonto emandulo. Ingakho la kuyithunjana production sithi sibuyele emasisweni ingane zakwethu sizokhuluma izinto zokwakha isizwe. Siyawukhuza lowo mkhuba lowo sithi phansi ngokubulawa kwabantu kuthiwe kuyokwenziwa umuthi. Yayivela lapho lonto leyo. Yayikuphi ngesikhathi soyise emkhulu bethu nokhokho bethu bephila kulamagada ahlabayo. Siyakhumbula bethu babekhona abakhunkuli nabathakathi ezikhathini zakuqala kodwa sikaze sizwe kuthiwa babethakatha nezicubu zabantu. Siqabuka manje ngalombuso wentando yeningi okhona njengamanje. Sithi umthetho awushintshe uqina. Awubulale ngenkemba naye makafe ngenkemba. Kulesi sikhathi esiphila kuso njengamanje ingane zakwethu makungabulawanga abebala kuthiwa kuyokwenziwa umuthi. Kubulawa abesifazane basocongo kuthiwa usephelelwe uthando lensizwe ethize ingene insizwe iqoba abantu ngembazo nocelemba ithi igadwe uthando ngoba isiyaliwe. Uhulumeni athula amthathe lo muntu ahamba umgquma ejele ingane zakwethu afika adle kamnandi abuka ama TV afika afunde. Izingane zaloya umuntu loyana obulewe lapha nekhaya baqedela isinkwa zona isala isokola uhulumeni angabuyi back ukuthi ayozwa ukuthi ziphila kanjani lezo ngane lezo zalomuntu obulewe. Siyokhulisa sithini ingane zethu kusasa. Soyifundisa ithini ingane zethu zabafana uma sizovumela intembi njengale singakhulumi ngayo lapha emsakazweni. Singakhulumi ngayo komabona kude. Uhulumeni athule athi umuntu unelungelo. Ngiyayiphika leyo ngelithunjana lokho amasonto ngithi gede. Leti mina nje ingane zakwethu iyodwa istraight. Ethi umuntu ngabantu athi uNkulunkulu indoda iyodla amandlayo. Yebo siyazi sikhona isitsha sithi yakhela ngamaqubenya kodwa hayi ukuthi umsoqonga. Soqonga kanjani omunye wakhe nonegazi elimnyama njengawe? Awuqina umthetho obuyitsela boya ingane zakwethu. Kusho mina sifwa madoda ngomatheba noshaya inkonja neqhumeni lekumele liphondane nondatshela avuma ugadla kodwa sogedene. Ukaqaqaqaqugqizela kamqasa ubhobhomzi ethenqule ngane kadadwa uNonhlalo. Yebo uJojo manqosha inkunzi yokukhonya yakwabo yokubekwa inkunzi yokubekwa le. Yabo kuyikhomayo. Yakhonya ngiyajakada kuyo yonke imisakazo jikelele khona ithunjana production ile lihamba phambili ngoba thina sokhuluma amaqiniso sakhe isizwe. Asifuni khona ukupensa nje ukuthi sifuna ukupensa sibuke la komabona kude. No, ithunjana production isikhona ku YouTube, usilandele na ku Facebook, babuĺawelani ithunjana. Sikhona na ku TikTok. Siyawukhuza lo mkhuba siyawuhlaba siyawuhlekiza sithi phansi ngokubulawa kwabantu. Kuyokwenziwa umuthi akusize inyanga lezo. Mfece inyanga leyo. Sengihamba. Babulela umfowethu bambulale kabi bambulala ngotshwala. Unele ngadakwa nje akhulume zonke indaba angazazi nesingamfuni. Fasho yena umfoka Messi suka madoda uMessi ongafundile uJaifa semnike. Asengiphuma ingane zakwethu ngiyahamba ngiphuma ngayo lensizwa silanda phansi lenquthu ingane zakwethu. Isho njalo ethi umfowethu awubambulele ngomuthi ingane zakwethu bambulale ngotshwala futhi bayamfakela etshwaleni. Ngayo njalo lento esiyikhuzayo ingane zakwethu ngoba kufanele ukuthi siyikhuze la kwithunjana production. Kwakukuphi ukuthi ulibhungu la kwenu udaka uzunya amaphepha ngempela udaka uzuyimoshe. Ayikuphi lonto leyo.
ukuthi ungadaka ulibhungu la wena udakusa ungakaze ushiye igama lakho ungaboni nala sebekufakela into utshwala kufiki nani njengamanje babukhona ngesikhathi soyise emkhulubeni kwakungesiko beingane utshwala kwakungoba abanumzana kungoba amadoda ukuthi maye ihlalele phansi komthuzi ngoba ilanga lishisa nje kube khona into ayiphungayo ukwehlisa ukoma Ushomena umfaka sobese uJojo manje ngoshibuze khonyayo kwabo kwamtehleka ithunjwa nalo kaMasondo ngikhona la undilo limahlekhlekana ningakhohlwa njalo leli page sililandele wena umuntu omusha lapha ekhaya ukuthi uzoyithuthukisa sililandele wena Vukane sililandele wena bacela bakithi abasafufusa wozani ningene nikhulume nathi nishare leli page leli lihambe ligcwala wonke umhlaba wonke ngoba sizodlala ingoma zenu sifuna ukuzoma ke thanina sinipromote bye bye